Mandizibulisele kubahlali base-Eastern Cape ngokupheleleyo, especially abantu base-Whittle C apho sikhona namhlanje. Ukuzi-introduce, igama lam ndinguLubabaloka Makhawula, uZulu Calmation Officer, ndiyi-Director of Webby Group. uWebby Group ke samthiya ngoba nguWebby Group for the following reasons. uWebby kokuqala unecala elenza imingcwabo, which is uWebby Funeral Services. Abe necala elenza i-funeral insurance, we call it uWebby Financial Services. Abe necala lamatye, simbiza ngoba nguWebby Tombstones. Abe necala le-repatriation, i-repatriation ke kukuthuthwa kwemizimba from one province to another, simbize ngoba nguWebby Repatriation. Zonke ke ezi zinto sithetha ngazo apha asizenzelanga into yoba sijonge imbuyekezo kakhulu, kodwa sithe sakujonga abahlali bethu, especially abazali bethu, oomama bethu, oobhuti bethu, ii-families njengokupheleleyo, bathi xa bakwezi ndawo bakuzo kuthi kwakwehla isehlo ufumanisa into yoba iba nobunzima ngoba kaloku sixhomeke kakhulu amaxesha amaninzi kwezi companies zabantu abamhlophe. Sithe ke sakujonga safumanisa into yobana no man, this is something that we can do for abantu bethu. Yiyo le nto ke namhlanje silapha eWhittle C sizovula okokuqala imotuary for abantu abahlali base-Whittle C, sizovula nomasingcwabane for abahlali base-Whittle C as well. Ndifuna ukuthi ke bahlali balapha, enye into esiyizele apha asizange uzothatha imisebenzi yenu. No, asizange uzothatha imisebenzi. Umzekelo ngoku sinabantu abalapha eWhittle C, about 3 to 4 of them abasincedisayo kule movement siyenzayo singabantu bakwaWebby abazovula apha eWhittle C, abazosenzela lo msebenzi, abazophuhlisa iWhittle C, bezophuhlisa ii-families zabo as well. Sine individual covers apha eWhittle C, in fact apha kwaWebby ephela. Okokuqala sine-individual covers eziqala kwi-10,000 rand, 15,000 rand, 20,000 rand ukuyotsho ku-30,000 rand. Ezi covers ndithetha ngazo umuntu uyakwazi ukuzithathela yena yedwa kube lungiselela into yobana angazayisokolisa ifemeli mhla kusenzeka into kuye. Then sibe nazo kwa ezi covers eziqala ku-10,000 rand now ziyofika ku-50,000 rand. Zona zeze-immediate families apho umama notata ethathela yena nabantu nonkosikazi nabantwana okanye yena nomyeni nabantwana, zona zi-up to 50,000 rand. Then sinento esibiza ngoba ngugalele buy-in. Uyaqonda la galele buy-in uqala khona ukuthathela ii-covers khona ziqala ku-10,000 rand ziyophela ku-30,000 rand. Ngumama ngutata, ibe ngabazali bakamama notata bobayi-4. On top of that wongeza ii-family members zide zibe yi-4, uzozibhatalela i-premium nje eyi-1. Ziqala kwi-350 zona, 350 ziyofika ku-500 rand. Ii-covers zakhona ziqala ku-10,000 rand ziyophela ku-400 rand. Apha kwaWebby ke bethuna siyazi into yobana xa ujoyine umasingcwabane, uyaqonda, umjoyinele into obufuna ukungcwatyelwa, kodwa kuyenzeka into yoba njengoba ujoyinile umasingcwabane apha fumanisa uba mhlawumbi elinye ilungu lefemeli lijoyine kwenye indawo, elinye lijoyine kwenye, fumanisa uba niyabethana ngoba ngubani ozongcwaba. Apha kwaWebby xa singakungcwabelanga sikunika imali yakho yonke iphelele. Ubububhatalela i-10,000 rand uthi xa usithi hayi ikhona ikampani ezokungcwabela, as long singawuthathanga umzimba siyakunika imali yakho yonke iphelele. Uyaqonda? So it's either siyakungcwabela okanye ufumana imali yakho. Asizanga bethuna uzothatha imali zabantu athi umuntu ebhatala inyanga nenyanga, xa kufika ixesha ngoku ezokleyima sithi xa singazukungcwabela ikhona into ezoyithatha, sithatha into sikunika imali yakho yonke.